Coba langkah mudah mencerahkan bibir yang gelap. Pulasan lipstik secara terus-menerus mengakibatkan bibir kamu secara perlahan menjadi berwarna gelap. Hal ini tentu mengurangi kepercayaan dirimu. Untuk itu, dibutuhkan perawatan rutin seperti masker bibir secara berkala untuk menjaga kulit bibir dari bahaya bahan kimia yang terkandung di dalam produk lipstik. Menggunakan pelembab bibir sebelum mengaplikasikan lipstik juga bisa menjadi trik untuk menjaga kelembapan bibir sehingga tidak mudah terlihat gelap. Bagi kamu yang sudah terlanjur memiliki bibir gelap akibat menggunakan lipstik, bisa menggunakan bahan alami untuk mencerahkannya. Perawatan bibir menggunakan bahan alami ini sangat mudah dan bisa dilakukan di rumah. Kamu bisa menggunakan lemon dan madu sebagai masker bibir. Lemon adalah salah satu buah-buahan yang berkhasiat untuk mencerahkan kulit. Vitamin C yang terkandung di dalamnya memiliki efek antipigmentasi yang mengurangi produksi melanin pada kulit dengan menambah sedikit madu ke dalam air lemon memberikan kelembapan pada kulit dan melindunginya dari bahaya paparan sinar UV. Berikut cara mencerahkan bibir dengan lemon dan madu. Bahan yang dibutuhkan adalah 1 sendok teh air lemon segar, 1 sendok teh madu. Cara membuat dan mengaplikasikannya. Campurkan lemon dan madu ke dalam wadah mangkuk. Aplikasikan secara lembut ke bibir kamu sebelum tidur, lalu pijat dengan melakukan gerakan memutar. Diamkan selama 1 malam dan bilas hingga bersih di pagi harinya. Terakhir, gunakan pelembab bibir sebelum kembali mengaplikasikan lipstik favoritmu. Semoga informasi tersebut dapat bermanfaat. Jangan lupa untuk klik subscribe untuk mengetahui video terbaru dari kami.